Yakungni juta yakungo kayawi yago twiwi rwngnogo himwi thanglaimani mangpili kasui phaikha rwng swrwngnairok. O koktwma kasaka Chorilam Ramnagarni. Thanglaiso khlaima lama hamyani jarwi yakungni juta yakungo kayawi yago twiwi himwi thangwi tonglaikha rwngnogo rwng swrwngnairok. South Chorilamni simi Ramnagar jora thanglaiso khlaima lama belai kheno hamliya. Aroni bisingo Herma amchaio thanglaiso khlaima lama teibo hamyakuk hwnwi koktwmao sai mankha. O lamao tongo kotor kotor kuthuk kuthuk hakur, tei o hakoro watwi wama bai twi kwchajak. Rwng swrwngnai cherairok yakungo juta kayawi a jutano yago twiwi himwi thangwi tonglaikha rwngnogo rwng swrwngnairok. Rwng swrwngnairokno karwi salbrum malkhung bai thanglaiso khlainai lukurok bo haino jwngjalo klaijak. Rang ajiwano hwnwi nokni simi malkhung twiwi ongkhorlaio malkhung mothornairok. Phiyaba salsao je rang ajiwi mano, a rangrok malkhung swnam thanino paithango hwnwi saka malkhung chaloknairok. Haini bagwi je mansak thanglaiso khlaima o lamano swnamwi rwnani kok saka malkhung chaloknairok. রাস্তাটা অনেক দিন ধরে খারাপ হয়ে গেছে, মেইনটেনেন্স করা হইতাছে না। এই গাদা দিয়ে আমরা চালান লাগতেছে, গাড়ির মেইনটেনেন্স লাগে অনেক বেশি। কেউ এটা ইয়ে করতেছে না, ঠিক করতেছে না আর কি। আমরা গাড়ি চালাইতে বহুত কষ্ট হইতাছে এই রাস্তা। এটা চরিলাম থেকে রামনগর অব্দি গেছে। তো এই ভাঙাচোরা দিয়ে চালানো লাগতেছে, গাড়ি মেইনটেনেন্স বেশি, গাড়ি নষ্ট হইতাছে। এই জায়গার নাম হারমা। আমরা চাই রাস্তাটা যত তাড়াতাড়ি সম্ভব ঠিক করে দেওয়ার লেগে। আমরা গাড়ি চালাইতে অসুবিধা হইতাছে, মানুষের তো আসা যাওয়া অসুবিধা। তো গাড়ি চালান যায় না, জল আটকে দেয় প্রচন্ড, গাড়ি অফ হয়ে যায়। হ্যাঁ, আমরা এই রুটে গাড়ি চালাই। আমরা চাই যাতে সরকার এটা তাড়াতাড়ি একটু ঠিক করে দেয়, ঠিক করে দিলে আমরা গাড়ি চালাইতে সুবিধা হয়, গাড়ি মেইনটেনেন্স কম লাগে। প্যাসেঞ্জাররা আসা যাওয়া করে বেশি, আর নাহলে তো আইতে চায় না মানুষ।